ঘুরে কাটান বাড়িতে বসে, ঠিক আছে? তাহলে ইয়ে করেন, ঠিক আছে? আমরা আছি আপনার সঙ্গে, কোনো চিন্তা করবেন না, আমরা সবাই আছি, ঠিক আছে? আর স্যার, আমরা তো আপনারা অপেক্ষা করতেছি। কারণ ঠিক আছে। ছিল, আমাদের আসলে যে দাবিটা ছিল, আগে এটা 16,800 ছিল, এখন এটা 6,000 হয়ে গেছে। তবে মানে আপনাদের নলেজের জন্য দিয়ে দিই, এটা টাকার অভাবের জন্য, হ্যাঁ, এটা শুধু পার্ট পেমেন্ট দেওয়া হয়েছে। স্যার পর্যন্ত এটার লেগে এখন বিচার করে লাগছে আপনাদের টাকাটা যাতে তাড়াতাড়ি, ঠিক আছে? তো হয়ে যাবে, এটার লেগে আপনারা একদম চিন্তা করবেন না, ঠিক আছে? আর বাকি যেটা, এটা already not only minister, our administration. Ang Happy Christmas ni joto chini media rokno hambai yapharo, aini Kokborok media rokno, joto sara Tripura ni media no bo hambai yapharo. Tini chini mul uddesho chini je oro kasomani, obo tini chwng bikhub ba oborot khaima chini kasoma wngkha dino, chini kaisa nangkukmani, hingkai chini bikhub khe mose. Tangkhe chwng chini swkango jeta dabi, agi chwng je swabhabik jibon, chwng agio jeta chwng bolong borok khai tongmani yakarwi Bharatni Songbidhanni onusare ebong nini gonotontro ainni onusare chwng jehetu Bharat Sorkar ebong Tripura Sorkar duita borok miliwi no chwngno kabokha, norok swabhabik jibono pherogwi phaidi, susto jibono tong phaidi, norokno chwng punorbason rinai. Chwng kaham kwrwng kheno norokno susto babe rehabilitation scheme bo rinai, punorbason bo rinai hinwi chwngno ring tibikha, ring tibikha poreo chwng swabhabik jibon pherog phaiwi chwng thangnai porboboti sorkarni amolo ta, thangnaini sorkarni amolo 22 tarik May 2007 o chwngno 45 koti rang, jara chukti baire ongkhorwi phainai, agreement ni baire ongkhorwi phainai, jara nini agreement sara o kaisa bai kwnwi bai je kono jaga o ri phaikha, surrender khai phaikha, ba nijeni jibono pherok phaikha, amtwi hai khe phainai rokni bagwi 45 koti taka rang boraddo khlaikha state government thangnai 2007 o. Hwnkhe o rang jokhon tei 2007 o eko boraddo khaimani pore o 2008 ni huite hinkhe no implementing khaikha do o rang no. Hinkhe implementing khaikha, khaikha, khaikha mane running 2018 obdi implementing khaikha. Tarpore 2018 phaikha hinkhe abo rang mane oro khe corona virus bai to bibhinno dhorone mane oko wng thangkha. Wng thangmani pore khe o rang no stop khaiwi tai implementing tabuk porjonto khaiya. Mane kuno kichu khaiya ta. Hingkhe oron chimi stop mani tini porjonto kuno khoj khobor kwrwi. Hingkhe o jora o jeta chwngno sahajyo rimani chini bagwi implementing khaimani obo chwng expenditure mankha government RTI o chwng expenditure lamani 22 koti something rang khorcho wng thangkha do 45 koti ni bisingo. Hingkhe tei 23 koti rang jeta chini bagwi rehabilitation scheme ni bagwi tei 23 koti rang o rang no tabuk chini bagwi taratari abar kwtal khaiwi chwngno o rangno rini wngthung taisa. Obo to chini rang ble, chwng manani dorkar ble. Agi to chwngno rinani bagwi se jemon 45 koti rang ri ble. Hingkhe o rangno tamogwi tabuk ada mada o kwlai ri tong. O rangno chwngno ma rinai. Aboni bagwi chwng kaisa, hingkhe tei kaisa hingkhe bale CM Rubber Mission. Chief Minister Rubber Mission, o CM Rubber Mission hingkhe chwng bahai khe o jaga o confuse wngkha, obo hinkhe tabuk bai taklai bai 4 bosor cholaikha CM Rubber Mission. 2021 hoite chwngno jeta obo rubber plantation rimani, obo rimani 3 bosor motamuti kaham khe cholaikha do. Chwng chara mano, kaio, rang bo thik moto mano, rega bo thik moto mano, kintu taklai i bosoro hinkai chwng tamo wngkha, i bosoro khe chwng chara mankha, tabuk fencing ni rang maya. Rega bo oro hoirani wng tongkha, chini 50% bo rega chwng tabuk khlai maya, karon hwnkhe bosor thangkha, Chwng o regano semaini bo baki tongkho kisu ongso, abo bo bosor paikha hinkhe hisab pai thango. Hinkhe obo kaisa, hinkhe tai kaisa hinkhe rubber mission no, abo chwng semaio bo kisa mane bejal wnglaikha. Chini CM rubber mission implementing khe thani bejal wnglaikha. Chwng yang ni hoite chwng joto chief minister bai salai akuyoi lang thanai. Hinkhe o mohokumar ja jani block wise o sokha hinkhe block chairman rok bejal khaio chwngno. Ba brang soi sara o to chwng abono implementing khaimaya hinkhe soi riya, omuk khaiya, o returnees ni bagwi chwng saimaya, amtwi rok chwngno bejal khaio. Hinkhe abono jahate chini tabuk bwskang 2025-26, 26-27 ni ortho bosoro chini rubber plantation no kaham khai chwngno jahate block chairman ni soi sara o chwng chini returnees ni khetre jeta chwng selection khaimani obono chwngno rini wngthung kaham khai. Hinkhe chini tabuk je taising samani kok, o je 45 koti ni bisingo tei 23 koti rang. O 23 koti rang no tini o bikhub ni bisingo phaiyeno jekunu ekta ba CM othocho bo phaiya phano chief secretary ba tribal welfare ni secretary jekunu ekta phaiye chwng bai meeting achuknani nangnai, meeting achugwi pura puri chwngno minus rinani nangnai, busuk tari ni simi implementing khainai o rang bo jagao kwlai tong taratari file khusawi o rang ni bagwi chwngno taratari implementing khaima rwnai. O 23 koti rang. Hinkhe chwng tini obo bikhub chwng khainani baidhomulok wngya, karon chini dukhoni karon no chwng tabuk ei borodin torodin tongmaya chwng obo bikhub ma khailaikha. Chwng kaje tini obo hai suroha khaiya hinkhe tini bo tongnai chwng sapung no tongsinai ahino. Tabuk phano haste haphangni phasing tini rokno mungsa sajaya kho. Ehe, mungsa phano sajaya kho. Kaisa phano kuno khoj khobor bo naiya chini bagwi. Nok khaikheno tongnai tini. Chwng aikheno tongnai. Sar, tini salsa. Tini salsa dorkar nangkhe khwna bo tongnai chwng. Chwngno joto su suraho khaiya sak, chwng siddhanto naiya sak chwng aino tongnai. Acha, norok tini o je road block khlaimani bwswk ghonta khlaijaknai? Ghonta to hisab kwrwi. আমাদের যে রিটার্নিদের তিনটা কমিটি আছে, এই ওরা বেশ কিছু সরকার থেকে দাবি দাওয়া ছিল, যে তিনটা মেইন দাবি দাওয়া, যাদের যে প্যাকেজে টাকা পাওয়া, এটা তারা এখনো টোটাল টাকাটা ওরা পাইছে না। এবং সেকেন্ড, ওদের এগেনস্টে যে কেসগুলি পেন্ডিং, এগুলো ওরা চাইতেছে যে যেন তাড়াতাড়ি শেষ হয়ে যায় গিয়া। দেন ওদের আরেকটা দাবি ছিল যে রাবার মিশনের ওরা যে টাকাটা ওরা পাইতো, এই টাকাটার মধ্যে যেমন 16,800 টাকা ওরা আগে পেত, এর মধ্যে ওরা এখন শুধু 6,000 টাকা পেয়েছে। তো এর মধ্যে এই টাকাটা মেইনলি আমরা যখন ইনভেস্টিগেট করি, আমরা ডিপার্টমেন্টে কথাবার্তা বলি, আমরা জানতে পারি যে এই টাকাটা শুধুমাত্র as a part payment, এটা পুরা টাকা না কিন্তু। তো কিছু টেকনিক্যাল গ্লিচ এবং ফিনান্সিয়াল কনস্ট্রেনের কারণে এই টাকাটা ওদেরকে পার্ট পেমেন্ট দেওয়া হয়েছে এবং বাকি টাকাটা ফিনান্সে পাঠানো আছে, অ্যাপ্রুভ হলে সঙ্গে সঙ্গে ওদেরকে এই টাকাটা দেওয়া হবে। এবং এই ব্যাপারে গভর্নমেন্ট থেকে আমরা আশ্বাস পেয়েছি, কাগজপত্র আমরা অলরেডি দেখেছি, ওদের কাছে কনভে করেছি, and they have satisfied. তো বাকি যে পয়েন্টসগুলো আছে, ওইগুলো it's a matter of Home Department and Finance Department and as a whole the Tribal Department, ওদের ম্যাটার। তো in that case আমরা already communicate already করেছি এবং বাকি কিছু প্রসেসিং আমরা অলরেডি আমাদের পার্টে যতটুকু আছে আমরা করব। এবং ওরাও স্যাটিসফাইড হয়েছে যে যেহেতু আমরা, এবং notably they want to meet the Director, Tribal Welfare Department and other line department also, who are linked with all these demands. তো এই দাবি দাওয়া নিয়ে ওরা একটু বসতে চায় আবার গভর্নমেন্টের সঙ্গে। তো এবং আমরা অলরেডি ডিপার্টমেন্ট থেকে জেনেছি যে ফাইল প্রসেস হয়েছে এবং এর মধ্যে ওনারা ডেট পেয়ে যাবেন। তো এই সমস্ত ব্যাপার নিয়ে কথাবার্তা হয়ে ওরা স্যাটিসফাইড হয়েছে এবং ওনারা এখান থেকে বাড়িতে চলে যাবেন, উইথড্র করবেন। আমাকে কথা দিয়েছেন, এখন ওনারা নিজেরা একটু কথাবার্তা বলে নেবেন। তো এখানেই আমরা মোটামুটি শেষ করতে চাই এবং আজকে তো new year already, তো এই নিউ ইয়ারে সবাই রাস্তায় কাটুক, আমরাও চাই না, সবাই বাড়িতে নিজেদের মানুষের সঙ্গে কাটাক। তো এই জিনিস নিয়ে আমি আজকে শেষ করতে চাই এখানে। সবাইকে thank you. এই বনগুলা আমরা রিটার্নিস প্রার্থী এবং তিনটা ডিমান্ড নিয়ে আমরা পথ অবরোধ। এর মধ্যে আমরা তিনটা ডিমান্ডটা ছিল, গত 2007-এর মধ্যে সিপিএম সরকার আমরা চুক্তির মাধ্যমে 45 কোটি টাকা বরাদ্দ করে দিয়েছে। তো 45 কোটি টাকা বরাদ্দের মধ্যে 22 কোটি টাকা সামথিং কাজ করা হয়ে গেছে, আর বাকি 23 কোটি টাকা এখনো বরাদ্দ হয়নি। সেই কারণে আমরা গভর্নমেন্টকে অনেকবার চিঠিও দিছি, মিটিংও তারা ডাকা হয়েছে আমাকে, তবু কিন্তু কোনো সাড়া নাই। মিটিং পোস্টপোন করা দেওয়া হয়েছে, এরপরে আর কোনো আমরা সাড়া নাই। সেই কারণে চিঠিও বারবার দিছি। এর মধ্যে আবার আরেকটা ডিমান্ড আছে, 2 নম্বর ডিমান্ড ছিল এই বছরে 2005-এর মধ্যে আমরা সবাইকে রাবার চারা দেওয়া হয়েছে। এর মধ্যে আবার রেগা চলাকালীন চলতেছে, এখন ফেন্সিংয়ের টাকাটা এখন কোনো দিন পাওয়া গেছে না। ফেন্সিং টাকার মধ্যে কি হয়েছে, এখন প্রতি ডিস্ট্রিক্টের মধ্যে 6000 টাকা করে পাঠানো হয়েছে, আর বাকি 10,800 টাকা পাঠায়নি। সেই কারণে আমরা এই পথ অবরোধ। কখন থেকে এই পথ অবরোধ শুরু হয়েছে? এটা আজকে সকাল 7টা থেকে। 7টা থেকে? 7টা থেকে। আপনাদের মানে এই পথ অবরোধ কতক্ষণ পর্যন্ত চলবে? আমরা গভর্নমেন্ট আসার পরে গভর্নমেন্ট আমাকে সেটা সাড়া দিতে হইব, আশ্বাস দিতে হইব। গভর্নমেন্ট আমার লগে বইতে হইব মিটিংয়ে বইয়া ছাড়া আমার ডিমান্ডটা সাকসেস করতে হইব, তাছাড়া আমার সাড়া হইতে না। এখন পর্যন্ত কি প্রশাসন থেকে কেউ এসছে? না, না, না। এখন তো প্রায় 9টা বাজে না? বাজে, প্রায় 9টা বাজে। এখন পর্যন্ত প্রশাসন থেকে কেউ কোনো আসেনি। আপনাদের দাবি পূরণ না হলে আপনারা আগামী দিনে কি উদ্যোগ নেবেন? দাবি না পূরণ হলে আমরা থাকবো এখানে। এখানেই বসবেন? থাকবো, হ্যাঁ। মূলত আপনাদের যে সংগঠন, কোন সংগঠনের তরফ থেকে? এটা আমি জেএসি সংগঠন থেকে আছে, এখানে তিনটা কমিটি আছিল। আচ্ছা। তিনটা কমিটির মধ্যে আমি JAC general secretary আর জেএআরসি প্রেসিডেন্ট নুরুবাবু আছে, আর একটা deprived returnees movement committee, তিনটা কমিটি নিয়ে আমরা এখানে সংগঠন আন্দোলন করতেছি। কি বার্তা থাকবে রাজ্য সরকারের প্রতি? রাজ্য সরকারের প্রতি আমরা এই বার্তা হয়, আমরা এই ডিমান্ডগুলোটা ইমিডিয়েটলি কাজ করার জন্য।